Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel Jepit Kilometer. Kali ini admin Jepit Kilometer bersama teman tua saya bernama Jovan dan Pulung akan menjalankan visi alam, yaitu pendakian di MT Lorokan. Dan ini dia ada jadwalnya. Nah, kita lihat sendiri kondisinya saat ini jam 2:10. Kondisinya lumayan ramai guys untuk para pendaki. Halo, jangan lupa subscribe Jepit Kilometer. Mantap. Itu dia, namanya Pulung Widodo. Lokasi rumahnya. Ya, ini dari asal Lampung. Lampungnya Pringsewu. Nah, oke. Ya. Tonton terus video kami sampai selesai. Dan pastinya tunggu keseruannya. Kalau ini namanya Jovan dari Surabaya. Ya. Oke, lanjut persiapan. Jaga ego, ucapan benar, karena alam harus kita mengerti, bukan alam yang harus ngerti kita. Tuh. Jadi setiap perjalanan nanti ada hal-hal yang kita alami, nanti ya harus kita terima. Semoga selamat pulang berangkat. Kita berdoa dengan keyakinan kita masing-masing. Berdoa mulai. Nak memang senternya dibutuhno ya. Senter HP Mas. Ono denae, ono pose, ono iku apa jenenge? Sumber keran. Pos 1. Jalure beda. Oh, beda jalur. Heeh. Ono sempalane kok. Berarti kok pas mudune. Heeh. Iki lho, kanan jalan. Iki lho. Ha, iki lho. Pondok Mbajan ya. Pondok Mbajan, tetap lanjut. Kita sudah sampai Pondok Mbajan. Tetap fokus, jalan mulai menurun. Awas, alon-alon. Alon ae, Lung. Awas, tetap fokus. Yuk. Iya. Bener. Sudah sampai di jembatan Jambu Alas, guys. Ya, bener, Pak. Heeh. sampai ke
Tanjakan Manja. Jam 2:35. Yes. Tanjakan Manja. Cari toilet, ada sumber. Kita sampai ke kafe. Jam 2:36. Tapi kondisi tutup. Penukaran voucher. Dan ini sampai kita di pos 1. Cari toilet. Ini loh depan nih loh. Toilet. Ono keran jare. Nang dirimu, Bos. Jalur puncak. Kita cari sumber dulu di dekat toilet pos 1. Jam 2:47. Kita sampai di pos 2. Konseling apa? Peringatan. Apa? Arji. Apa? Ngobrol karo Alipah. Alipah. Kita pakai di langsung. Iya. Masa gak oleh ngono lho? Oke ngono. Apa terus? Jam 2:53. Yes, lanjut. Jam 2:53. Sudah sampai pos 3. Nanjak terus mari ngono lanjut itu. Nolak-nolak lho. Delok kenceng ngarepe lho. Aku kelingan kesalahan. Kesalahan itu biarlah menjadi itu cukup dikenang. Bukan diingat. Dengan persepsi yang tidak menyakitkan. Itu tidak apa-apa. Mas kanan. Iku perbukitan iku. Sangar pek. Ada ning batu nanti aku wis menaklukkan gunung ae. Apa iki? Penanggungan. Penanggungan. Yes. Kuwi adem kok kene, Pak ya. Yo, Ben rono mana? Dino cukup ya. sedina cukup. Ini lapo aja ning Pala ayang. Mojokerto punya. Dan ini dia. Tepat jam 3 kita berada di puncak MT Lorogan. Mantap. Semua itu butuh yang namanya kerjasama. Ya, kali ini ada 2 teman saya yang mendirikan tenda dan saya menyiapkan untuk logistik makan sahur hari ini, guys. Tonton terus guys sampai selesai. Sia-sia kau iki. Dikira roti bakar cuy oleh. Oh ngono, angel kandel ali, Bos. Kandel tak. Kok telaten men. Kandel lagi ketenan. Wah, aku eling roti bakar eling britok ya. Iya. Nanti grek apa ya? Nggih. Sampai kok lali teko opan makan dhewe lho. Iya. Ki nang gak didodono iki lali koncone. Iya. Panganan. Kosen. Mateng bos. Gorong bos. Iya iku ya diwalik, Bos. Ngene pancet jerone macan. Aja mau elene tok. Rusak. Oh iya, sorry. Iku kok ngono dijor, Bos. Wis ditata rapi. Wis iku mau gosong lho, mau gak diwalik ya. Masa gosong, Pak? Iki kena bumbu abang, Bos. Iya. Bumbu rendang lho.
Dan sudah selesai. Waktunya untuk dinikmati. Give me all you've got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the